Dak reserve pu vai sita ili Karbi Anglong po. Karbi amonit po. Do ta choki po. Ba dak jongsi nelitum longle phelang longle pulo na ke nelitum out country lo mane nelitum do dam nangpo. Ante ante neli isi alam nang-arjulang laso. Ante no, nelitum, neli isi alam nang-arjulang to. Ante ilitum ladak Diphu malom bang kengsang aso atum habit nangpandun ma? Nangpandunde. Ha? Nangpandunde. Ha, longle pharo pharo achiri do ma latum? Ave. Ave. Ave tahai, dokok atum do tahai po. Ave. Penam, penam. Dokok penam lo kedo, ave latum. Non Diphu town along do, Bokolia along, Dokmoka along. Konat aso atum pharo pharo achiri nangcheraidun ma? Nangcheraidunde bo. Ha? Karbi atum si cherai thailo bo. Ya latum longle phelang the-o ma? Kai ilitum aphan bang kengsang aso atum nangchodet bo. Longle phelang alam kali lake. Dei, longle cherai-o lo ta dei, plang-o pu alam kali, longle ke longle si dokok. Dei. Ke la pudi du ajoine le kita. Keduk pu alam kali. Lake sorkar alongle. Chinilo ma, lake sorkari alongle. Chinilo bo. Lasi ladak abang ke, ladak marat longri aphan, kera reserve arlo. Aron re pen nangli kosonte kedo po. Lapu le nanglitum ason bang kachini nangli, nangli son ladak si longle phelang avedet lo pulote anuttin a-Karbi atum ladak nangdolap pute Karbi Anglong atum nangdolap pulote dak ron mai kethurthu dru po, bana longle keme nangcherai aphan ke nanglitum ta dolongle. Latum ta bang reserve alongle dolongle pusi vangvedet alam cho. Konat aso atum ta lasi vangvedet cho. Chinilo bo. Ladak reserve alongle pusi nangdodun ahe cho. Lapu le reserve kave di mane konat aso atum ta nangdodun laplo ba. Ke pulo konat aso atum ta nangdodunde bang chini ke reserve alongle dolongle puke. Lasi reserve alongle abang kedo nangne. Dei, Karbi Anglong, Karbi amonit paling le reserve pute nanglitum ta dothu longle dak he. Lale kedolong pute nelitum kadokave atum si nangcherai thu lapi dak he ho. Ta dolongle pusi nangdode ta lo jok ta. Lake chinilo nanglitum ta labang ke. Lake lapu ning vangthu ta alam kali. Mane, emethang alongri apot. Nang methang alongri ta lake reserve penak mati ho. Alam mati ta. Udah nangli han Nagaland border dodam, nangli methang alongri ha tu puta reserve dolang ke paper dodamde de. Along prek prek ta reserve dolang, habit dolang mati reserve, forest ali adim ta. Anda ka dodamlo pulote lason dak thanlo pu. La, charju nangpo lake, nanglitum forest aphan chikji nangpo, nasi forest alongle, ma nasi unclass ma lake, nanglitum si arju nangpo kedo atum si. Forest alongle kedo longle. Chinilo bo alam ma ke. Dei, lasi lason adim kedo nangne. Chinilo bo alam ma ke. Longle avedet pu aling kalilo. So, claim athai ave pulote nangtum pe kaprek kaprek bang, Bongali kurja atum ta Diphu atum ta avelo ke jo, mana nang pena hem ari ave atum nang atum thara lok kedo. Ta bang dukan daru kadokave chubilo. Chinilo bo. Lake bang aphan pasisak nangne. Ladak ba nanglitum nangli kedo bang ladak bang nelitum nangpudun athai ave. Forest department nangpudun athai ave. Ta ladak bang nangpudun nang nane mane rong keseng na ma long prek prek, forest kali din, PL kali adim ke nangpudunde mati. Nok hem chikim jok arong dodunoi. Lasi reserve abang do nangne nangtum. Dei. Kong sang meo ke? Dei sang ho. Do nangne dak abang ke. Dei. Chinilo bo. Prapjin ma nanglitum chipino lake. Non nang survey lo nelitum. Chinilo bo. Sopo nanglitum. Ke, ilitum Karbi atum lason do thekthe, dolongji ma, dolongle ma, dolongji ma, dolongle ma pu alongle kedo thekthe ilitum Karbi atum ke. So ot ave. Kedolo ta thilong thit nangji. Ining mathalong thit nangji. Lason nangtum chokran to dam thekthe ta di. Chinilo bo, rat atum. Di. Lasi lason alongle kedo longle mo nangtum kheti bachi apor amenai. Lake nangchorpi lapo, hem nangphripi lapo. Komantu apor lo ne. Ako nanglitum lake mo. Pirthe sining ripik ta non ateng lo ke patta ta longle nanglitum chini ma chini so, dak ke. Kedo bang abate si. Lasi lason adim dode dak memu. Dolongle dak marat longri pena. Reserve alongle. Forest alongle. Forest reserve dak ke. Lasi nangtum do nangnelo. Dei, do nanglo nanglilong rat. Don koi, ini don thangkep ni amu. Mo pine pena lo pulote nangli si agaonbura abang si jail kethap nangpo. Ladak pine pena ghotna dokok pulote. Nanglilo kethap nangpo. Agaonbura abang si keneppo. Konat ilitum thengpi thengphrang pilongle ke. Lahei thengpi thengphrang ta pilongle ke dak reserve along ke. Thengpi kipi ke nelitum ke la thengpi kekom adak si nelitum mene lo la baki khini ke bang arju lo. Lahelo, nanglitum dokok ajoine lo. Nanglitum dode to thengpi ta tovar avedetji ke dak ke. Lasi thengpi kanghu atum ta dobomlo. Te nanglitum ingthong bang ana thengpi pi pachini damlo ma forest aphan. Thengpi nangpi-o pu. Thanthe mati nanglitum. Dak amonit atum ta nangli mesen mane mane rong aso atum cherapdun ta.